aplikował pan na stanowisko specjalisty do spraw smarowania pieczywa produktami kremowymi, zgadza się? W CV widzę, że jest pan całkiem młody, czyli rozumiem, że nie ma pan 40 lat doświadczenia. Z naszej strony oferujemy rodzinną atmosferę i dystrybutor na wodę. A często pan choruje? Czy odpowiada panu praca od poniedziałku do niedzieli od 7 do 24, 365 dni w roku z uwzględnieniem świąt i weekendów? W CV pisze, że mówi pan płynnie po angielsku, a co z mandaryńskim? Kocham być dorosłym i kocham wydawać dorosłe pieniądze na bardzo odpowiedzialne zakupy. Dlatego kupiłem dzisiaj coś, co uważam, że kompletnie zmieni moje życie. Puk, puk, można? Co tam, mamo? Prezent dla ciebie mam. Kupiłaś mi nowy telefon? Nie. Ostatnio narzekałeś, że nie masz się w co ubrać, więc postanowiłam ci coś kupić. Widzisz, tak się śmiałeś, że ty ciuszkowe live'y oglądam, a zobacz jakie tam perełki. Dostałem, moi drodzy, ostatnio takie pytanie, ile tak właściwie mam perfum w swojej kolekcji. I szczerze mówiąc, ja się nad tym nigdy za bardzo nie zastanawiałem. No powiedzmy sobie szczerze, komu by się chciało to liczyć? Ale dzisiaj za cel postawiłem sobie, żeby to sprawdzić i dowiedzieć się, czy to już jest problem. Ogólnie troszeczkę mam syf tutaj, to nie jest jakoś tak sensownie poukładane. Nie no, już pierwszy błąd. Ale w pierwszym zadaniu? Imię z nazwiskiem debil pomylił. Nie no, Kasiu, ja nie wiem w ogóle co on napisał w tym wypracowaniu. A jaki temat? No źródło nadziei w czasach trudnych dla człowieka. No i wszystko by było okej, ale tu pisze, jakaś cappuccina ballerina, to nie po polsku chyba. Jak błędna ocena sytuacji wpływa na życie człowieka? Jeżeli błędnie mnie ocenicie, nie zdam matury. No dobra, ja przysięgam, że czegoś takiego jak żyję to jeszcze nie widziałam. Co się stało, Bożenko? Ktoś PESEL do siebie dodał i mi z tego pierwiastek obliczył. A co tutaj tak na bas grolone jest? Umiesz liczyć, licz na siebie, twoje szczęście innych. Kasiu, nie uwierzysz po prostu? Co tym razem? Ktoś matematykę z polskim pomylił i mi tutaj rozprawkę napisał. Oblicz kwotę przyznaną zespołowi A na realizację projektu badawczego. Alright, w takim razie zacznijmy sobie standardowo od słuchanki. Kate, czy mogłabyś wpuścić nagranie? Nie no, to było jakąś mikrofalówką nagrywane? Nie no, normalnie jestem confused, że w tym roku nie dali listu. Oh my god. Kate, listen, co mi tutaj... Do you think sex scenes in movies are super romantic to film? Well, let me just go ahead and ruin that fantasy for you. I'm an actor, and I've done multiple sex scenes, but I'm going to tell you a story about one that was particularly embarrassing. I pretty much had to dry hump someone I met 2 days ago, while in front of 20 plus people, while on camera, while my actual girlfriend was there, watching the whole thing. Oh, hell no! I wanted to kill myself. And to make it worse, my character was supposed to be this like seductive, charming bad boy. But because it was so fucking cold in January and we were filming in a pool, for whatever reason, instead of sounding like a mysterious bad boy, just sounded like this. What the hell, boy? So cold, I'm pretty sure my balls retreated inside my stomach, and I had to sit in that cold-ass water, dry humping someone, for pretty much like an hour, hour and a half to get all the takes and all the shots we needed. So if you ever watch a movie and you see a sex scene and you think to yourself, wow, how do they not fall in love doing that? Because one of them is trying very hard not to fucking kill himself. Jakoś 1,5 roku temu wyrobiłem swoje pierwsze okulary i to są te, które mam na sobie. No i było spoko, do pewnego czasu. No ostatnio mi się troszeczkę ten wzrok pogorszył i jak się okazało po badaniu, tylko i wyłącznie na jedno oko, no ale i tak. I jako, że ja dużo czasu spędzam za kółkiem przed komputerem, no to musiałem wyrobić nowe okulary. Także z tymi się już żegnam. Papa, wyrobiłem sobie ogólnie... Ej, bo ten sklep jest chyba po drugiej stronie ulicy, dawaj na szybko przejdziemy. Ale jest czerwone światło, poczekajmy. Przestań, nikt nie zauważy. No i proszę, mandacik będzie, poproszę dowód osobisty. Mandat? Ale za co? Za przechodzenie na czerwonym świetle. Za chwilę będziemy w sklepie. Stary, my chyba nie możemy tak iść. A czemu niby? No bo idziemy środkiem drogi. Przestań, u nas każdy tak chodzi. Ej, bo chyba auto za nami To jedzie. sobie poczeka albo nas ominie. Ja ci zaraz trąbnę. Herbatę będę wstawić ci też. Dzień dobry. Nie wspominałeś nic, że będziemy mieli gościa płci żeńskiej. A może byś tak nas sobie przedstawił, synu? Dzień dobry, Karolina jestem. Miło mi, Edyta, ale możesz mówić mi mamo. Spokojnie, ja wiem, że w końcu przyjdzie ten czas, że będę się musiała dzielić swoim synem z innymi kobietami.
Ini adalah kisah hidup tentang si Samsul yang banyak gaya dan juga sok imut ini. Si Samsul ini terlahir di keluarga yang agak kaya ya kan. Dan si botak ini adalah bapaknya, namanya Faisal. Faisal bapakku, Faisal bapakku. Wah, udah. Dan kalau ini adalah mamaknya, namanya Yanto. Maaf, Yanti. Mereka ini dulu bertemu di pegunungan Himalaya saat mencari buah durian. Kamu, kita nikah yuk. Ayo. Dan pada Może byś w końcu tutaj poodkurzał? A to łóżko to w ogóle masz zamiar pościelić? Inilah kisah hidup si Dika ini. Sok cool kali basi Anda. Dia ini juga anak orang kaya ya kan. Karena memang bapaknya adalah pengusaha gandum. Namanya Jupri. Dan ibunya si Dika ini namanya Seli. Mereka ini bertemu karena... Kogóż to moje piękne oczy widzą. Dzień dobry, zapraszam. No czy takie piękne te oczy, to nie wiem. Proszę od razu przejść do rzeczy, bo specjalnie z pracy wcześniej wyszłam. Ostatnio na języku polskim robiliśmy taki projekt grupowy i syn stwierdził, że on nie będzie pracował w grupie, bo cytuję: cała klasa to debile i chce pracować sam. Inilah dia kisah hidup si Jordi yang sok jago ini ya kan. Dan dia ini suka kali ngajak bocil berantem. Betul lah. Bisa dibilang dia ini setengah kaya, setengah miskin. Jadinya miskai. Inilah bapaknya, namanya Jamal. Dulu dia ini miskin. Dan inilah mamanya, namanya Nadine. Anak orang kaya. Mereka ini awalnya bertemu ketika si Jamal ini merantau ke Mars. Akhirnya aku sampai juga ke Mars ini. Ada dompet. Wih, bagus lagi dong. Kalian mau tahu gimana ceritanya mereka bertiga ini bisa jadi sahabatan? Jadi gini ceritanya. Gimana ceritanya, weh? Malah diam kau. Lanjut lah, aku tunggu kalau nanti kau. Iya. Jadi kayak gini ceritanya. Ketika si Samsul ke hutan buat nyari cewek. Mana ya cewek? Kok aku nyari dari tadi nggak ada satupun cewek di sini. Setelah dia mencari selama 1 tahun kesana kesini dan nggak nemu-nemu, banyak yang minta kisah hidup si Agus dibikin. Oke, ini aku bikinkan ya. Ini dia si Agus. Dia ini terlahir di keluarga keriting karena memang bapaknya juga keriting, namanya Agus Pak, dan mamanya pun keriting, namanya Agustina. Hehehe. Neneknya pun keriting, kakeknya juga keriting, adiknya pun keriting, kucingnya pun keriting. Tapi ketika mereka bertiga ini sedang berjalan pakai kaki di atas air, tiba-tiba mulut mereka berbicara. Itu ada mangga. Ayo kita gaskan. Tapi masih hijau. Ya dicat kuning aja nanti, biar jadi kuning mangganya. Itu mau dicat apapun, tetap mentahnya itu kalau belum masak. Kita rujak aja nanti. Cemana? Nah, kalau itu aku setuju. Oke, ayo, gas. Akhirnya mereka pun mulai beraksi dan menyusun rencana untuk mencuri mangga. Kau jaga-jaga di sini ya, lihat orangnya. Kalau datang bilang, biar sempat kita lari. Ya, oke, aman-aman itu, gas lah. Oke ya, 1, 2. Wah, wis, gak kena. Apalah ya? Ini aja. Tetap gak kena. Ayo, mau nyuri mangga kalian kan? Iya, kenapa emang? Ada yang nyuri mangga. Diam dulu kok keriting. Kutunggu kok nanti dah. Woi, orangnya datang woi. Mana yang mau nyuri mangga itu? Ini nih bu, mereka bertiga tadi nyuri mangga ibu bu. Gak ada kami nyuri bu. Kami cuma lihat pohon mangganya aja. Soalnya keren kali. Pohonnya ada daunnya. Udahlah, gak usah jujur kalian. Ya emang gak ada loh bu. Jadi itu untuk apalah kau pegang-pegang? Untuk ini bu. Soalnya kan, kadang aku nggak bisa melihat, Bu. Nggak mungkin. Pokoknya, ada kalian curi manggaku. Nggak ada, Bu. Ada. Nggak ada. Ngaku aja lah kalian. Ada kan kalian curi? Ada pun, Bu. Tapi salah emang. Ya jelas salah lah. Ini itu mangga saya. Ini itu bukan mangga ibu, tapi mangga yang di atas. Karena semua yang ada di bumi ini milik yang di atas. Tapi kan saya yang nanam. Ya biarpun ibu yang nanam, tapi jika tanpa kehendak yang di atas, pohon mangga ini nggak akan tumbuh, Bu. Ya betul juga sih. Ya udah. Ambil. Oke, Bu. Sul, sini kau Sul. Biar langsung kami lempar kau ke atas. Cepat. Oke, gas. Lempar ya. Mamo, bo taka sprawa jest 200 złotych bym potrzebował, tak na już. A po co ci niby 200 złotych potrzebne? No bo mamy ze szkoły taką wycieczkę do muzeum i bym potrzebował. W tej waszej szkole to tylko trzeba płacić i płacić. Masz. O, super mamo, dziękuję. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia... Hari ini mereka bertiga akan pergi ke sekolah barunya. Tapi mereka lupa jalan ke sekolahnya dari mana. Gimana ya jalan ke sekolah kita? Aku pun gak ingat pula. Udah, kita lihat di map aja lah. Oh ya udah, lihat lah. Nah, ini jalannya. Ayo, ikuti aku. Akhirnya mereka pun pergi dengan mengikuti maps. Mereka melewati lembah-lembah, gunung-gunung, laut-laut, semualah pokoknya. Weh, tunggu dulu ya, tunggu. Kenapa, Sul? Ada cewek cantik itu, Cok. Cewek aja pun kau terus. Bentar dulu ya, weh. Biar kenalan dulu aku sama cewek itu, oke? Cepat lah, jumpailah cewek itu. Cewek, boleh kenalan nggak? Ya boleh dong. Alamak,
Nenek-nenek rupanya. Kenalin, nama aku Mbak Siti. Panggil aja Siti cantik. Panggil sayang juga boleh. Gak jadi, Nek. Ayo lari. Cemana, Sul? Cantik. Gas lah. Setelah menemui cewek cantik, akhirnya mereka lanjut lagi. Dan akhirnya 5 bulan kemudian mereka sampai juga ke sekolahnya. Sampai juga, Bah. Bukannya kita tadi dari sana ya? Loh iya. Dekatnya rupanya. Jadi ngapain kita muter-muter dari sana? Kaunya yang salah, Sul. Kan kau yang bawa jalan. Mapnya ininya yang salah. Kalian murid baru itu ya? Kok tahu, Ibu? Ibu dukun ya? Ya tahu lah. Kan kalian kemarin yang daftar. Udah. Ayo kita masuk. Biar Ibu kenalkan kalian. Ya, Bu. Sekarang silakan. Perkenalkan kalian nama kalian. Tapi pakai bahasa alien. Alamak. Bahasa alien, Bah. Cepat. Soalnya waktu tinggal lama lagi nih. Ayo. Oke, Bu. Ramsul. Oke, sekarang kau botak. Kuak. Jordi kuak. Oke, lanjut. Sekarang kau. Preketek, kreketek, dikatek, preketek, tuk, tek. Udah, Bu. Bu, ada apa? Ibu, cantik kali loh.